kiagera mangana bwata isa kunyorwa tako yabeka bune bwenerete garo yamanye asenchire bwenerete kigima inyora rero neri tukulia Jumanne Healthy Tuesday asokuligereria iguru na kitogwe to bwenerete kwerenda na kitogwenerete gwechena na kitogwenete konyoro bugwenia egere mibiri yaito ebe strong immunity yaito ebe ngia kigima na liyo gosoka guchiari gwasoka mambichuni kwenda mugondo igo gwakarite ngokuri buya ko mubiro go kongete kigima igo bono litukulia rero ko bahati nzuri na ende twanyale ko batu kwaligania daktari tugaiga ase studio guchari gutebie lietali ae kabisa anyewa ko marase ntunde ntangani buya sana ko ndanyo ko marase ntunde ya kabere igo ko inyoire na ende ngaitu meranete nere ko lende ase libwa go sonsi kianda ikomindiringa karibu sana asomorobulio bwobo chenu aiga no to kumanya mange igoro yemebere yaito na igoro yamalio gotwenere tugutumeka egere tubwene no tulegalia sensemo ya mitandao Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube no tulibuna Ndizi TV News na enderende na bogo tweet at Ndizi TV News na ende SMS number neri gorogabo ase TV yao bandi bagotanga nambe itelikororeka na bija Brighton ya batebi kulenda wona munata iyo tiganye kwane gere 0792 192-834. Yoka bama nainche weikomo elio ekeroto boto mugenitu ase studio. Karibu sana Madam Gladys. Thank you. Asante. Korutua karocha nete, was it 2 weeks ago? Yeah, 2 weeks. Karibu sana. Asante. Ndizi TV ne yabageni. Lazima tubareganie maramange yukalioka kerobwate ujumbe ngia mangana mayangi kia batoto kwaregani naende. Asante. Karibu sana. Asante. Asekuwa rule mbiyabale? Mbiyabale. Emburere nyinge. Embura ne visio. Wanasema ni baraka. Ni kweli. Ase faida yomo ligereria naro otororire for the first time. Ejuere bia anditoko batena karibu abagani mwensi nabo we introduce atatabinga ikwarure mpaka wekireiga ase studio. Okay, bwakire mwensi. Nkoro ku Gladys Mora no nkoro gaiga suneka. Gokora na Healthy Multidynamic International Company. It is a Indian company. Bona asante. All right, asante sana Gladys Mora all the way from Bonchari as Dr. Charles Onchoke akugamba igabono ikirega iga akora ne kampuni anene kigima tigangora gebishe madam is a very big company ikagera 3 years iga all the way from India timanyeti an India tole batingo tutebe na kirende tu atokire Ndizi TV asegeke kirobosio igo company ya Healthy Multidynamic International Company Limited no arure anyugo igureri elieteri asentunde ya kabere eyere buya sengenjo ni ngonyora double blessings egere bwinyori lakini onye kwa yenyore for the first time tiga totare ngora tumanyenga company yere international nka yere based okoreri bwabo mboro byobo amaruire nararia ya bakurigereria mono na bara kwa no burero nyore no bobwato nyore nga gwakonyekire tumanyenga kero kende mbarega ase county eto ya Kisii gose Gusii arafu na ende meroberi kibabwate gukia sabaruire babo bali banyorire renda tutebya mange igo bana tubise gusukana nyanga ke kiagera na mange korwa ase a company yo ya Healthy Multidynamic International Company Limited. Karibu sana. Bwana sogo cha Kalende. This is a very big name. Tell us about a company a bit. Eliete neli nene sana so that monto na liago tuara imani ne eliete elio kabisa lia Healthy Multidynamic International Limited. Tell us something little about the company. Okay, asante. The company koro India achagete o mwaka o 1993. All right. Emyaka ego konyerigereri nemenge. Egasi abo no korosia mariogo yeke indi. Okay. Mintoga igana boto konyaroka habo. Lakini akoro ku Ayurveda. Ayurveda ne system. Abaindi bagutumika kurwari abantu. Actually ekero kurigereria range abantu ekere bakogenda India kurwarigo
Ayurveda bakwenda kurwari unero company ne bwate vision yoko rwari amarwaire amange na kitogo tebera ere ere multi dynamic ego kuna marwaire almost 99%. Nenjere gutumika kurwari ekoroku natural therapy. It's a natural way. Ere enchirere natural kurwari omuntu. Na marioga ina boko nyatumika oka. Guse na boko tumika beside ayandi tokonyu. Yeah. Asante sana. Mwanchi muligerelia yini introduction ningia oko fall in love amo ninye gitari yosenge nchunga emission noko wenia marweironsi pi aliare semebere yaito 99%, almost 100%. Endrende gikiango kiri from 1993, that's a lot of years, almost 25 years plus. Ejuerenga nere neancheire. Igo that means nere registered ya kodruburuali obuo mochandondo to yo tokire ekiaga na kibagendete koba in existence. Asante sana madam, and that's very good introduction. Egaro mwanchu muligeria manye why we are here. Igo tolega iga asengencho yao ekiagera no toligere tigo no igwetande bobe no bwata marweire no bwato moiri ogo babwate mechando bataranyora lichibu korenda sema mbia ya bono buna to koromorobelio igo to bwata lichibu tayari korwase enyagitari ya Herbal healthy whatever origin yae is from India. Ayurveda alikuwa nirevia yes. Tell us gosito tebya ke gonki kiragere umwanchu muligereria aigene about this Ayurveda method yokorwariwo montarabara tebe marioga India oranyoro muntu temiro mwarubaino itoga igagusi otemire kabisa onyoringa matokeo tayo but bono nkikiragera aigene nga aiga no aranyoro bugwenia gutumika herbal alternative eruete all the way from India. Okay, thank you. Amarioga ya aito Ayurveda are in such a ekera okoregasi okoregasi enchira ere unique ake kubwa kama kawaida asinini ekere togo kurwari na marioga ya burwaire burimbo bwenere tikoirana togo tebigari anti periodic yani ekere nakuru ekere kwarwari gunye na maiso bwate shida abweniri kwa beirivia a chance yoburwaire buri koirana buri almost nil esauri ekere togo kurwari number 1 togo kurwari nandi twakwa bade ryogorio gotango mubiro nando eriogeri erikogenda sechi cells obokongo bw'abantu ebokuru sechi cells that's true. So eriogeri erikogenda se cell korigi esababu yoburwaire obwo alafu yarwario esababu eri alafu twakwa eriogorio go protect egere turwara nande the same gobono ore confidence antiperiodic yani hakuna ile chance ya uburwaire koirana because you don't treat symptoms, you treat the root cause mokorieranya nenda what is wrong nende yiga so that we make sure omuntu bwenire omuntu nabata again ontona natebanga a lot of nyagitari bune chiachire on the market unaona twaligereria se gazeti ya The Standard amini ya Taifa Leo onde bwensiga gucha kagiche bintu bire herbal obeka kando yebara osobeka nonyena se aga clinic otebanga that is herbal bono twanyoranga abantu bande bakorwa libuna maliogo agochiko bawo borweire na inde gusama lioga ali sumo so producer timanye tiose nke kwende yane kona gochulire njira geteiga a microphone anyendigereri kabisa bono nari kubolinga abantu mbaroro bategene because abantu abangi bachire in the market with the same buna herbal na baranga inereri nkuru India bantu bono mbago cha kumanyanga ngo kwanike maene alafu naende kurusi that obwo asabantu. Do we have any live example
monto rwarigwe korwa India gwetera senyegitari yaino ora atebia abantu no njam example na rwarigo na bwenire. Okay, yes. Asante. Number 1, amarioga itonare approved by World Health Organization. Right. WHO. And still nara approved na ISO, International Standards Organization, Food and Poisons Board. Alright. Onsinare approved. Any step in tangani ego kwa safety yao. Number 2, ntobwate chi testimony chi nyinge. Echinde nimbwate simigaiga. Chi abantu batumikire eriogo. Nande I myself njene example because na bwate muchando bwe ulcers ngakintambe mpaka ngakorero endoscopy bateba tindwariti lakini koromu noburwaire bori mocheso nare korara until nganyore ryogeriri gankonya. I have nimbate chi family abasani bane bechi family. Yes. Nimbwate my own mother mamu minto na bwate acute arthritis na tumegeta marioga ya kababia. Nimbwate chi client all over Kenya and its neighbor. Ndobwate chi client even chinsi chia basongo chigo tumeka marioga ya ito. Nande ekereo ya omubieka tumekire akoreta abandi which means ngokonye kare sana. Yes. That is very good, Madam Gladys. That's what I wanted to hear. Nano mwancho muligana na kekia atagite kumanya juu kuna chinkondi nchirolova montako yorota yabancham from India. Ontanabara aligiriga achagotai we have been in existence for almost 25 years kagichali gireria so ibintombiro okoboli maete no bwate right ya uno murwaire agote umuntu, can you show me your insurance, can you show me your documents chikworo kinga no anchire konya marioga. That is why abantu abange togo fall into traps ayakukwe eliogo tagete ne eliogo likolete shida kwa maochaka gotwara umuchando. So we go so much certified WHO unique yombegete ne tobo gwenia mangana yobo chenu ensengima bagendrete gotoa obumanyi obonge oroche ba chiramo ne kyombe gosene nyagitari ya Herbal healthy babanje. So it means ngamaria gabo nigale very powerful no mwachu mulekara ko iguga na yatoko bo mosierelia mwana mangana amarioga yemete itago tokonya no kwara tegerere kiagera amariogo narorro and with na testimony ero manyene na what chronic ulcers you going up to now ndateri gukoroma Gladys actually nare koragera chindagira chinyinge sana chingende rinagu esuguma dark green nare kore let's say nyene chingeni e cabbage sai kende nkeyon tarikori chingende cabbage e gas e acidity keregento I'm okay. Igoro mwanchi murigeria kwa igure nga obujambororo. There's always light at the end of the tunnel. Ekero gwa tumikira mariogo yege songo togoteba. Osenya gitari wachire kwa you're using a lot of resources lakini toranyora kubwena. Tema the alternative one. Nakikoro ke alternative one. Botame tabanga kia siriri rugoro. You find it kormate. Now, Madam Gladys, I know muiborubo Gusii, korbo nchalia. How come you know so much? Na mariogali yeke hindi. Did you go for a training? Watch it in the trained. How do they do this? Baka muabe experts as a mariogai. It is true. Babere tuakorerwe training nyinge. You still bado tokonya gokorero. Na kikegerete tubate that all information. Tomatika waide lazima korerwe training egero manye understand. Tubate no tokorerwe training paka ye composition ye emetherie tumegete gari. Na sometimes no Google you naboko your information ye. So you have to be taken through a process. A vigorous training. For how long much of expert like this? I've undergone the training for a whole year.
for 1 year. Yeah. Makubwate bintu bire. If I may ask, asengenche faida yo murigereria. Amalio gari emetende nero ibwekaine ya Gusii because I think bintu bire natural. They almost look the same. Osali gari tofauti yake. Okay, Sam, anaro are tofauti yake ataiyo gaiga. Lakini ayande makeigo nare gaiga. Okay. Yeah. Asengencho natural abura nyola ngekibundi no ngekarororo nkariko rugweri etariabo. Yeah. Na intuna Gusii atobwate bieto. Thank you so much. Alafu rende how muntu nabara bugenga mariogaya igongo cha monge emitenge ende nchikuye kamwane. Mbeliri ikonyu igongo cha monge esire tayare. How na kiamalioga ya korolekana because no muntara buga gocha nikibuyu momo bekereryo muneria mamansa yabago talipara. Yes. Okay. Amarioga yare in echinchera chinyinge entanga ni chi capsules. Akabere ni chi syrup otogochiroka chi juice. Yes, yes. Gatatu na mafuta. Chi ointment. Akane chi drops. Okay. Chi drops buna chi amaiso. Nabari in that nabari go. Na borders. Ayandana borders. Do what border. Okay. Chi capsules inchiro sam chinsa chinde nyene ngosi umuntu wate shida gosa wate video opposisa ekoigoro. Okay. Okoego kwaigora. All right. Ko mura sobosisa obu. Okay. All right. No chi pimples. No chinja richirichire open gose no engosirere very rough. Yes, yes. Engosire itaringia. Okay. Na still okoigore capsule ikwabe kase Vaseline yao. All right. And we kotora on the specific diseases mo deal na chiro chobu na Herbal healthy. Kondo mwajimuli kwa igure the nature ya mariogo akwena nwase nyagitari ya Herbal healthy. Nabora endase omuntu akwe liquid omuntu akwe riogo nikebuyu omuntu akwe riogo boronga otegigo kwando yeke igo kwarorire tofauti igo we are trying to disqualify abantu barorro bagutumekerie ta ria abantu bana metanto baro bakoragirira from another company. Yeah ondagoragera bate mwandorari igo ne representative yetu tuatoma so we are content etaliengia igo we are trying as much as possible togotebie amariogo agotoka Herbal healthy multi Dynamic International Company Limited egere na liokumanya mete abantu bangi bagusira kwa sababu ya kutojua lack of information. That's why tore megaiga egere tukumanye osoyo minta kumanye mono what they deal with egere onyoro basemiogo kerto gandrete iga my sister Gladys amonto nabara kage mwachagite 1993 in chagite 1993 in existence mwabere for a long time here in Kenya. For how long mwabere ndi chagite kusamba because it's very international nere chinse chinde so here back in Kenya mpaka tuchago Gusii gangu choro tatenga Gusii amo bwate kende kia setole but ndi chagite asense ya Kenya main headquarters 2020 so it's like 2.5 years towards the end of 2020 so okay kere 2020 ekwera igogon tigatobare 2021 so igo Nairobi katubwate chi office ose mwakinire how far have you grown? Share with us. Oh my, thank you. You're welcome. Nairobi igere to a headquarter ya Central Africa chinse chia Africa chonsi chia gati chia ne chia Eastern chinse chiri chia Africa chiri nsemo ya East ne chinse chiri chia Africa chiri nsemo ya South igo Kenya nere head Eastern Central Africa exactly. Alafu here in Kenya Nairobi okagosemore some cities umetento ba city Kenya ga city bantu ikirenye na towns nchirororo. Where do we find you again? Kisii, the first one. Kisii Family Bank building, room 07A. Okay. It is inere enyipi sichi branch chinde. Tobwate yende Western region. Okay.
ndobwate eyende Mombasa Coast Region. All right. Igo yani mmesha consider Kisii. Iko toche tibosa. She's not talking on behalf of Nairobi headquarters. Kulenda huko anagaiga igo mgeni akikuja mwenyeji anapona. Igo bana no tolega Kisii katikati y'umucyo songo Family Bank. Yatumait Family Bank igere mbarabare ni bengi ya Cooperative Bank. And igabo no ere igabo igabo mwanchi muligelia ndi mwanye igolete Madam Gladys tindanye for some time on tare tatu omotinyo kane okane yes omotinyo kane tare tatu lakini ntwabwate event 29 tare 29 omotinyo gatatu yes. All right, it's very brandy. Yes. Negente Kenya kigima egente kiachira from the market. Marioga mayakigima banyagitari mbaro mbaro. Yes. And actually twachitesa ori demand. Twaroche togo tubwate gasi nyinge nseme. Tokarora tuigore iga Gusii egere nyare go oketia environment ya gaiga. So in other words, mwanyorate client but so many. Yeah. So wikamoto managoro Nairobi goja. Mukara what is the cheapest thing to do? No kuigora office. Yuerbia mwancho muligelia Family Bank, 2nd floor, room number 7A. Am I right? 07A. 07A. Yes. All right. Ikono mwancho muligelia na Dr. Gladys Mura, all the way from Ever Healthy Multi-Dynamic International Company Limited ya chakirite mizizi ya ere India. Maita anta bange sahi michangi mingi Madam togendrete bantu barwarete uko yunga 2 million chitakeire mwanende India achikuligirirwa muchando bwe kidini, muchando bwe line, muchando bwe ngozi, muchando bwe maiso achiko kwarero wasene operation. India listogoji bono baajire. In fact baajire gigase tole ngoika tole about treatment. Are they very expensive? Montume waratebe India. Alistogo changa millions of shillings. Abacha gaiga mtu akate monta asirie kwegenanga still babaranya chibase chikale too much. Ngoika tole ga tumanya rates chabon chirechechi ngai chikoreteri egera to bese kona kuoba mono because babwate kirengekia to finish all diseases. Igo mpaka wa such expensive ekero bali ne kirenga kyokonya bantu banyasai. Igonye kogenda to gotobwatia online no tole Ndizi TV News digital abone nsemo ya Facebook tole live galia producer ito Joshua Uta no atobegete bya kegima YouTube galia na ende no tole live buna Ndizi TV News anonye ne keroga ne tigo toikeraga igotume liboli yao ochagiga simanda mwanya ari gukwiranira senchira ya bene na bagotonyera gwetira sinamba yesimi iyo eri gorogabo ase TV yao boigo na bogo tweet @Ndizi TV News aina bakonyora ndi buna Sara on Twitter Facebook omboli galia egere mubolie libolio asenchira yobo ikeranu kegima. Very good morning igotoline company anene kegima bachirega montante binga ambagani kyabono obwate kabisa na rai machine anene kegima gete nene para na batei hao ni wageni wanatoka mbali sana kuli naende na bakurwa ngega iga batoletera mangana maya. Madam amangana ahabo una abantu bale they sometimes related na mangana yani montako mitishamba the way irigo soka ngani mitishamba bantu banga konyoranga bakorelate mangana kitorate bono shirikina uchawi asengenje bono okay mbali bobe because ntwaraga se gazeti ngo koro kinde umonta abegiti bintu gete njera paka wakume mariogo kiaya bona abantu mbara abande in fact basaririe elieta the legit companies bono bantu kubarusia that ya nabera abakongo do inu mwabarusiri ororo mubwata abantu. How did you manage? Because abantu bange ba correlate Herbal na manganande amasininza. Okay. Ayurveda abantu mbaro banyimanyete. Okay. Abanyagitari abange sana bamanyete igoro
ya Ayurveda. Nogenda YouTube, nogenda social media platform. Ayurveda ne system imanyiri internationally, imanyiri ensengima. Yes. Nandi nairora riri nateba mariogo nara approved. Mpaka na GMP. Yeah. Chi obisi chiri chonspi chiwenete gwa approve. Eriogo egere mwanya banta tumike. Yeah. Chonspi nchi eterete amarioga ya na eterete ororo. Yeah. Mpaka ororo India na eterete organization eriego approve Ayurvedic form of medicine. Alafu rende tomaiti kama kawaida maybe ibintu biri bya ushirikina mbiko ba public mbagocha on public bata event bwate mostly omaite ko ba chini bako bisa. Yeah. Arafu eriogeri nande ndire sealed. Ekero kwegwe eriogo ndire sealed nayo kogendo igurayo monene. Bono alafu nande instructions inchiro nyendi bwente kubekwe fridge nyendi bwente bunarigo tumika bunatwa marioga ande anyagitaria are net instructions chae naya nabare net instructions chae. Ekero kogenda indio mete mbabwate chinyagitaria rakabiri. Yes. Mbabwate chinyagitari chia Ayurveda chinene. Chi chemist pia mbabwate chia Ayurveda. Ine revision mbabwate Kenya. Ne chinse chindi chi Africa and maybe kerasi. Vai establish egento buneki. All right. Ebon. Thank you so much muligereria. Sina la kuongezea hapo kwa sababu madam Okori amegonga ndipo bona bokumanya the true medication ekiagera seal ayande nabo okupimerwe nchiragete iga even contamination nabo konya nero roro but bona seal na bigwanete koba igo kwa gurire ryogo na biko gwekunurira so that tonyora muchando ndebwens alafu na indrende it is international talibono bacha kire egintu kyabere in existence for a long time igo kire legit na bokomanya asibali barabe ignorant mbaro bali bako ba ignorant na bo barabe swiped away bagole bintu vitabwenereti lakini bono why o gole bintu vitabwenereti ekaro tolega ase studio kokotebya boronge nga michando bwate bono yakorirwe wetera alternative Herbal kurwa Ever Healthy Multidynamic International Company Limited. Mancho mulira liboli lyao naboko lituma comment yao naboko yebeka ali senchira imitandao na nabatebya ninchikoligereria karotogenderete numurubulyo obono mambya karotogenderete iga madam gusetigana some ujumbe nerega iga yule mmoja agoteba natulite kurwa diaspora agoteba no alime yomurubilyo kabisa balimo wakera madam mwesimi she is now busy agonyara kobori abanya muntu akora TV now they want to confirm ngagi nero bono ole TV bono tagonyara kobata simi mpakara akora egipindi William Nyakundi agoteba good morning Sarah tukondani asante sana na Rodri Suze Riruman asante Clinton Machuma agende tokopongeza umurobulyo agatebanga no alime kabisa ase umurobulyo kero togenderete iga then muntu nata kumanyanga which of your services maruire nara liaya ora mention abanyo mwanchu murigeria urigerete naganyireta igunga nabatu muchando gete nocho mention ugose lichibuni nyore Ever Healthy some of the diseases chirimo kubwenia na chiri chichandeta abantu mono so that muntu nari akumanya buronge. Okay. Yes. Ndara kwa negoro ye amarwera aritoko bweni first. Yes. Ntubwate umunyagitari okora full body scan. Okay. Scan yekero gokoreru ukonyarere gokumanya umubiro obunora inye kubwato bokongo bonde bwensi kworokiere na ninye kubwate obokongo ayo monyene utamanyiti isa urindu bwate amarwaira ndatabwati chi sign. Yes. Ekere ukuganye sign yaye aikire gogo koba manene bono scan ye ngokonyere twamanye shida ya omuchando wasore twako advice accordingly no twako eriogo
erego amarwaire aya tuko deal naro na mange tutarika mention utara mention madam pole gwa kwanribia nga scan nero rikora kurigereria igo tuliko muntu taliko chinyagitariga omurigereri then omweriogo it doesn't happen like that onye tindage bwata biyara kinage bwatribia lazima uchunguzwe vizuri umanyekane nga what's really happening ya somobirogo then bamanya korora the what kind of medication okoewa. Okay, what happens kerike okorekana advice ane ko bambia kurigererigo egere kwamanya gokore step yende. Okay. Lakini nyetutageti kurigererigo tumete murwaire na bwate right na bwate chiright chia ene rogotaka buna bunora mukonye nyetutageti kurigererigo already na maito muchandoe okay bado ngomwatore eriogo ibono. Alright. Asante sana lakini mbuya umuntu kwara uwachire nyagitari na tiga nyagitari bakore gasi yao ukienda hospitali wewe wacha washughulike vile wanataka sengenjo na uba manyeta at that time. Today we know some of the diseases chirumwa chumuliri ararorenga na ike family bank nyorenga obweniwe. Okay. Egento kende nkeribu na amarioga ya kozuia konyoro burwaire gete nande segesie kebenye already no bwato burwaire obu atonkurwariare iba gukora two works at the same time ibono go prevent yare nande gokorare go clear so amarwaire buna arthritis ekifafa arthritis. Yes. Arthritis yobumboro bina bokora tukunira. Arthritis no burwaire bwa mauga. Okay. Ogo chanda abantu. Ekifafa ni buli muntu akugwa inse. Then yeah. Ogirika. Yes. And bwate chialsas. Chishida chons pichenda. Chish emechando ye kidney. Liver. Yes. Emechando ya high blood pressure. Yes. Na ande bado ngofundisha tura abantu enchirora arende nkoro yao egerete chaka korosa gokoregasi gosite chaka gokoregasi abnormally egere kwanyore pressure. Okay. Ndo bwata amariogo yokorwari omogongo shida chiomogongo. All right. Chi allergy asthma stroke. Yes. Emechando ya maiso abantu bari batabwate chitoro insomnia ndubwate anorexia abantu bari batari gutwara appetite gose vero barose tio bongo bwabo appetite kurageregere mba babase kunura still ndande ndubwate abantu bari banorete batayete go slim asinini ndubwate eriogorio koruse cholesterol ndubwate hemorrhoids nkikorokune obokongo boboko chama egagaiga kere ase hip hemorrhoids ne kuruma egensemo yechu. Okay. Bono. Right. Alafu ndubwate cleanser. Detox ego cleanse enda ya wengima chi organ chinda alafu kwa nyori immunity yabo ya very much boosted. Okay. Ndubwate dementia abantu bari bakwiba gose banyorero burayiro bwa dementia abana batari gukina bunita keri sababu maybe reba iboretu egento ngyakorekanite sobongo bwabo ko bakonya tore no bari bakunyura gutara isauri ya mauga bado ko bakonya tore sana ndubwate chi testimony ndubwate chishu chia fertility. Okay. Abantu bande bakotrira abana nabange abandi barera umwana batagite so ndubwate ryogo rikokonya basubati ba conceive cyst issue umuntu bwate cyst ngakikoro kuneke gusi kibusine getaka but cyst ase chinkoli chienda maria se matumbo iga asinare I think no cyst so seke saba so mwana korara so burare rira mori chikando chiri chikando the walls toratebe exactly
alafu ntubwate riogoria prostate cancer no ori already very subjected ori already konyorwarire okorero chemotherapy batongo mwatorerio gomukonya healing na komwachinguru cervical cancer ntubwate riogono ogo prevent for example torochimuna basubati ntonyumiri umugakona barabe pengine na bwato musani na pengine bari gwikinga umusani orioe maybe na bwate cervical cancer nere orara nere na ndocho orara naye igon kwa advice sana tore abasubati bakora a detox ye eri barusi chi parcels bagochiroka chi parcels chiri mbi yago kora igo to base kuganya chi news koroso munyagitari chiakogosa no abaga nto bate chigo prevent prostate and still twarwari. All right. Yeah. Wow. Diabetes. This is good news. This is the best, by the way. Mwanchumuligeria ukwanira marwire almost on CP iko baronyo gukuna wewe uko na jibu to baisa gutigara magega gumosi gupili mpaka Family Bank second floor a room number 07A. Iko bano mwanchi muligeria unangoja nini ngitonya goteberanga maroira nchandete gakinya sainki na kolete muriro na limetie kimbwata chishida chungu nzima oigwete kurwa dementia, insomnia, all the way from arthritis, back pains, amangana yenda, cysts, mpaka fibroids nande neba kotebi. Yes. Bedroom matters etochi konyete sana abaga kabari babwate issue ya bare one tageke babwate ryogori yaburi gokora stamina enhancement nande batwara erection farm ekubuta ego ryogeri konyo muntu oirana buna renge kare ibono umuntu na atebenga korokende ryogeri nditwara effect liraera rene nando mwaka akwira na buna renge gose ryogeri okero konyu togokwaniria 2 weeks tari ria ritukirio ne ria 2 weeks kwanyu on the 4th day ritukoria kane amarioga yaito on sipiri tukoria kane lazima orore change on the 4th day kere gwachakire korore change ogo improve kogokora chi wiki bere gari so improve it yogaika na bogo tigara igo. All right. So it's a long term solution. Yes. Ya maroira ali usachi condition chinde to bwate reasonable ligo maybe nga nende etwale effect bado chinkondi chirororo bado such solutions ngure guchira temporary nochimaite so that's why tole na uhakika kwamba niko tole ne company is certified and tumesema what a warrant modra warrant to what create all the certificates in case ko yiri ryogo then something happened nabo era happen sometimes nabo happen then nabo koraki nabo ko ira na sibaro batainga no I bought na worte ryogoga nimbwatu muchandule gana so that na ndibarore naki ba kokonya igo mwanchumuri na mangana maya asimambe ya bono marobele boba chenu Tuesday na batoka koraiga mimi ni waziri wa afya. Asante, leo tuko na mgeni wetu ndani ya studio iwanye wotete gotobwati ali online na otole Ndizi TV News Digital tume ujumbe ya ororo alafu namba isiminere igoroga bokomu bonde bwensi obwate kwa sababu ndigo tubwate lichi bono iga madam tukimwachilia saizi muntu okaenda bona ali nendege because she travels all over kwena kyabuna abantu banyasa enkonyora bali kinga enkonyora bali the healing eli baganetie so that abantu bakora emirimo yabo yakira litiko because umuntu narole nyomba arthritis ebwate tamagoro so he can't walk. He can't do their normal businesses. Wono nkirendora chandikiro mugaka na akona ujumbe. Nyambono kwigorere radio ya mini station yao ya Ndizi TV television.
igogono mwanchu murigereria you are on the safe hands metona tukubolinga whose hands are we safe so we are safe with ever healthy multi dynamic international limited abantu mbaroromo barabasiereria bagusintu manyire sana tugosiereria bintu try this one out try it out gento mete bantu gente gento kigocheke geni obvious kuna that resistance kuna that abantu bagotema kora kana kabisa hapana you have to try, you will try until you find out the solution. Abantu waliba wenete see they tried yes waliweka imani wakajaribu wakapona sai madam na wate ulcers but right now she's okay we believe ikiaga tataiju mundu takungainiria suburwire mundu tago ukwana nganga na wene tata wene no yoro mwanchu mulire every situation every solution nere asenya gitari yaito daktari narole koboli nga Magine I think ule mjibu igabolia oburire bwanda tubwatu oburire bwanda endwali yanda no burire ali monta ko wochaye kona injira gete bukuru kunge endwali yanda batrende amuriro onsiali intano twatebirenga wewe tembea utaponyeshwa utapona kabisa ukwe imara Evelyn Bikoro agotoligereria korochisemo cha Nairobi Mountain View agoteba mimi nimebahatika the last time ulikuwa na madam bado leo naangalia kipindi in fact we are watching like 5 members of us with my husband Ronald Ngala asante umesikia dawa ya mwanaume iko naligeretie na my sister-in-law my elder daughter and my neighbor. So we are watching you online. Asante sana Evelyn Bikoro all the way from Mountain View Nairobi. Asante. Nara kwa Samson Oroswa krobo machoge chache agoteba fantastic. Ni wapi hapo offices ziko? I'm joining right now. Asante ngogotebinde Samson Oroswa. Nara whatever contact please. Asante mtapatiwa contact. Alafu naendeni ndoche Maria Ogao na yankuro chinse mocho gembo agotebanga leo siendi kazi lazima nijue mengi na ever healthy barikiwa sana Ensakia team Sarah na Ndizi TV at large salimia mgeni she is so articulative tunamsikia vizuri bia mono sana Samson Oroswa namba yesi minigere 0797 88 66 92 0797 88 66 92 ose noti sano na ibere kianda isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo kianda ibere hiyo ndio lugha tunakoroga hapa madam asante mbia mono nara kobolia nina mwanamke wangu hajaweza kushika mimba wanaweza kunisaidia ujaandika jina lako kero kubuli swali wa address nonye nyasaye kero gusaba masabo tena kuire kanisa yake you have to ask for the specific again you have to ask specific nga nyasaye nkonye ngorobole mera undi na kujibu bona kero kubuli libolyo teba sokorwa lietali yao nalitoko naliokwira nilitwatebanga nyarebe waisane kire una daktari irani but anyway akubolia nga omorugyoye she's having difficulty kubwata ubulito for a so long time bamejaribu kutafuta mtoto sana asante alafu naligigo gotebanga asukuru kwae asukuru yakoro kwa Linet yes awata basukuru kwae kurunse akantunkaro kamerete like akanyamagete kamerete buna akanyamagete iga agakeigo kale in the middle of my foot so ekero gatano kiwe igo kemerete manyinga kurusana so I don't know what to do because nimeishi na ako kakitu for a long time but now gakalikuru akoranga asukuru kwa kurunsa aganta kunigo kamerete kanga kanyamagete iga so kero gatano kigu nigo gakurwa manyinga watanisaidia asante eneli boli kwa boli utajibiwa na mwensi walimogenderete gutuma chi message chaino karibu sana tuchakiro yo boli murgyo yeta usinyiruko nyoro mwana
Okay, ekero murugi wa gusinyukonyoro mwana etukuba eriogo mwensi babiri esauri mwensi ni familia yemo etukuba mwensi babiri egere ntu miss onde mwensi kiagera nabo goteba nchimbi yandi na pengine toribia so igona boto ko handle fertility cases na twarorire chikoba successful so ayeninchu tobangane naye unatogocha kama tibabu ulio boli chi office niko chirese ebengi ya Family Bank second floor room number 07A kiwa ikirali tumeti lietandiri ikirali bado kifika huko sasa njotali yaro yokere unajua this is a world of business, this is a world of competition na bora yole binti bingi lakini utaona imeandikwa ever healthy multi nabawa kesi oso akesi meyo nagotebi 0797 88 66 92 eye nayo kubwata osene ne yanya gitali nimbato mondo ubata chisemi chonse all right mbakora temirubiri yao maithira bo mondara akitebuguriwa onyoroka biashara bingao mondata bereni na mbeli bangete how come so muntu naro uwake nambalioka unamwambia hapo ni ever healthy atakwambia ndio akuelekeze vizuri igotonya guchandika daktari how far from end of 2020 mwachite into existence ga NCA ya Kenya mwachire chi Mombasa mwachire Western mole mpaka Luo Nyanza na Nyankisumu na wanyamubwate chi ofisi mwachire Kisii town how is the naki reception mono aiga gusiba na rato kwa na june ronga how is the reception how is the demand amalia kale kwa yare mbere abantu to nanda to shangae how is it Sara ekemaena abantu mbachandegete that's true the first time rina chitega iga abantu bakaigumbanyara kokonyeka bachire abandi bakwaka chisimi chinyingi sana umaete no abandi barosire konywe yogo so batete maybe anyu ebe round ya yo mwiso so a demand nero there's a lot of demand there is a lot of demand igo manchumuli it is a demand nero ekere demand yaro na bora ikonyo eliogolia edire lakini endelio ndia na koera korwase aseri kariko korusi gugalia galia India India maete India ngo iwanda sakuruka Mumbai iwanda sakuruka chitawadi jiri I really wish to ncheka ngikali anyway umanchumuli yatogende takobana Madam Gladys Mura all the way kurwa healthy ever healthy the multi-dynamic international company limited nilitali nena sana nakere lietelire linena igo no bokole na obole igo bokole bone no ene arabike karako molire ajani fanana hata mwenyewe amekula vizuri kumaanisha services chabo na chiro chinabo chiri igo ngikatore on the rates na ra maswali ya mange igoro ya rates abantu bakaganyerete kyandege 10 kolende kero ganyerete igo nyambono ko igwire TV yao igotolege igabaswati boka it is Tuesday women it's Women Tuesday with healthy matters korase nyagitalia ever healthy yani ukae na afya siku zote awabahatishi leteli you really thought of it it's a good name yani kiafya niko bali naye standby wanatembea nayo safari ekero mwena ndire mariogo bantu bali hope ngotika bali their contacts do you follow up to check on them ngana kibagendete all they come mogubate ibacha after back already dosage eko depend buno montata ite naro rata kiachi physically inye maybe no monto ruarite egento kere physical aboko motebi achegero kirigiriri how far ngaki nyeneke donda ngaki kya umire giekire aba lakini chi contacts ni lazima ngotiga bare agere gwakora follow up no maybe na babwate riswari akuburi goreriogo kwanyara komu konya igo contacts ni lazima right unless ero monyene tatageti gotiga contacts yai that's very good of you and very kind akarmo gora follow ups which you say your clients
mwamanya na kisara na kiobogeterero. Are you better? Yeah. Ayuere buya sana. So ambali na following up, how do you reach out so that we get as many clients as possible? How do you go about it so at least everybody anyora this information nga ever healthy nero and these are our services? How do you do them? Okay, this is the first way of doing it. Yeah, you are here. So go reach out very on social media platform, ndobate Facebook, ndobate Twitter, Instagram, ndobate website. Alafu nkogenda tore physically say field. Unabono on Thursday. Yes. Naroraga iganto chitogende nyamaiya ward. Okay. Chitotware tuwa ensemeyu. Thursday ekenyorokia material. Tuchitogendo. All right. Last weekend we were in Nyeri. No tuarenge togakora the field work. Okay. All right, that's one way you go interact na abantu bamanya sonya abantu banyamaya ward. In fact, yani mangana machireli, we are just discussing here kwa Ndizi, but bana mochi rwe ground mpaka bate event. Oh, yeah. Abantu ba material ekinyorokia material mujitokeze kwa wingi na wananya baka bwate chi free gift. Orapi mubosa no consultation will yogo bosa ase babikinga the first 10 bali bawocha mapema ala frende wodi ya nyamaiya i ekenegesie kenene kiagera daktari mbache bakororo bosa eto gechokobo nongo chakoba so iki ni iki kiroja seti ya abantu ba nyamaiya ward county ya Nyamira kinyorokia material on Thursday igolendo obatebirie mwende mwewo bokoreri buri botakeire. Unajua timaite sema mwarwete maite gentekeni kiegocha lazima mtoe zawadi ya watu kama 10 hivi. Walipokea ama nikaya wa kwanza? Walipokea. Riri tuachiteritangane tu abakorerete scan ya free. Okay. Bari alafu bakaguririo. Okay. Lakini gereto kogenda buna field igo nyamaiya. Na butoko baeriogo na subsidized. Okay. Eriogo rikogenda riri discounted kugwariri na tokoni. Okay. All right, that's good. Na baromba bwa the subsidized. Yogori bwate subsidy metwanore subsidy tote bano buoyo serikali ya bwate buoyo bweli goriria inse so nyibare kwa ni yoko 6000 oenda na 3000 na boko enyorera for example yeah asomo bwekano. All right, hi, naomba namba ya daktari please, ni mimi na mimi kuna dawa nataka ni Osoro from Qatar. Osoro from Qatar, namba ni 0797 88 66 92 0792 97 0797 88 66 92. Watu mana SMS number lindi nabonda munda umunyagitali namba yao baadaye egere agwakire. Asante asugutuligerere nindo chinaro kuruko Miriam mwagoteba congratulations so much. Asante kwa kutupatia mawaidha matamu. Kweli mmekuja kuokoa maisha. Asante na mzidi. Bia mono sana. Ndoche Lydia Mora, ndoche rero it's women. Asante. Kora jinse mochata baka agoteba ere nigo agendete kwigiro mangana y'ubunyagitari KMTC. Kulinda agoteba nga this is so encouraging wasaidike. Bia mono sana. Narega iga John Ontiri chinse monechi ya miriri sio mirieri. Asante sana asokubwati umurubelio. Biyamo na mwensi balimogendrete kolika nare iga okay. David Chita, okay. David Chita wabalikire namba ya Ever Healthy. David Chita no maete. Yes. Okay. All right. Namba nere ya likirugabo as Ndizi TV News Digital na David Chita
namba nere yo 0797 886692 asibali more online mogotoligereria usimura chikurigereria singencheke negentu kera bado utafungua link utangalia namba nere yo mbia mono sana chinga kimogendete kuna gutubwatia Dina naomba agoteba hello ni Ndizi ni Dina naona mnaendelea vizuri bia mono sana Dina ayana mangana maya wakati na afya kuna mchezo lazima totebya bantekene metanyege ntongera kiekene no among sector yobochen etogo mpimonta ibaba yaya igobwatu borero bwa arthritis au fichwi ndowine birogo bisu lakini au fichwi egere kwa chako bugwenia tinta tande mutimoko na ate batofululize igo tutigare chideke 20 chioka base kwarosire let's carry on. Let's carry on. Thank you so very much. Nalitora enane toikie limit elituatagete yeli tukolia rero. Lydia Mohambo agoteba good morning. May God continue blessing you. Mbia mono sana na ayo sise ni wiki agaro gende tukubwati umurobelio. Ndizi TV mwanchu muligere murobelio novo chenu Jumanne ekarotoli na Madam Gladys Mora kurwa Eva Healthy Multi-Dynamic International Company Limited. Yetali tambe sana lakini nende na nje no mjua. Asante. Enenya gitari kurubu gwenya asenchira ya alternative goze Herbal na ende neire ekibali kiriyo kurubu korali 25 plus years of existence nega siengia no bokorali nobya na abantu baro real examples. Arafu naende naro kubolinga inu moko ba under KMPDU. I don't think so. Okay. Etoko ba under food supplements. Food supplements. Yes, because habo unajua ayuna maliogo ye mete naende igako ba under hiyo ni kama ni chakula bado because maliogo yemete nere kuliwa matunda ayande tua ya arosi gutwa libune liogo abwate medicinal value lakini ere very much advanced kuliyo bokongu bora semebire kabisa igobona bare kiombe kia food supplements yes KMPDU kidogo na mangana yande yesaidie yende yobo nyagitari kule ndaba igobale alternative igobana mbia mono umwanchwa umuligereria mbali na India na US ngwate bamoro na ndense kiech madamondara mbali wabatulike kuro New Zealand nimbata mashabiki to Dennis Marubi mongene Elizabeth Marubi numusubati kuro kwa Irene Gesare vale New Zealand bono igana ndi bara mashabiki eto sana barabo barata mwikiro Switzerland. Alright. Okay. Igonga motemete cover everywhere in the world. That's very good. Bia mano mwanchu muligereria. Alafu to and the rates. Mtonabara debe mumeongea yote rege mtonaro ganyerere teligo linirenga gose. Baro kwa na 50 na inkiro ende. Okay, ekerego korekana. Inyentori sense yo nabono yore New Zealand tako gosa konyora bokonyi boy nabo tukumutomere ryogo rikasare so that is good news. You deliver yes all over the world mutona ba Uganda tukumutomera DHL tukutumika DHL twamutomera. Wow. That is so good news. You are so much committed. Igorenda karo abantu beruete iga mwanchu murigeria then tunafaa kuwa community yenye hakuna magonjwa. Tugone tokoba abantu bali free from diseases. Kiagera amangabo arwali uturuwe ga science of course, arwali uturu Herbal Ayurveda. Ayurveda, yes. Ayurveda. Yes. Igobano karole everywhere. Oyole Katari usabe namba. Hata yeye utafikishiwa dawa yako tu. Bora mcommunicate vile inafa. No riri enyaroka ya Raila Odinga. Yes, Winnie. Anyorete stroke akanyore shida ya maiso. Okay. Akairu South Africa korwarigu. Yes. Tachieti gokonye kabia. Familia ye ekava advised. Yes. Bamoire India. Ayurvedic treatment. Okay. No achiete. Akaegwa Ayurveda. Don't say. Amaisa ya kairana.
Don't say, you mean you restored Yes. Raila Odinga's daughter? Even in Kenya, it has happened. All right. Okay, did you chete India tari inche na mo restored na teba? Ayurveda. Yeah, arware tigu na Ayurveda. There's a power nero Ayurveda wate una na tebe kogenda se root cause yaro rachishida chiao na ande ya renew chi cells chiao. Noga ega Kenya ntu akonye to mugakonde in Eldoret. And another one already correspond very positively. Okay. So we are looking forward to ganyete. Okay. Yeah. Igo, in other words, omuntu oli blind, but now what a vision from Mapema, he can recover. It is reversible. Very possible. Reversible, yes. Wow. Yeah. What about that? That's amazing. That's what we want. I know some friends but with the vision yabo just like this akanywa osena marua akara saying ki then you lose vision na bakorora. Oh God. All right, asante sana biamona sana mwanchumuligeria tobo mu kobosa igo kwibure tuna maisa abere ngwika toro on the rates na otwale guchia akole nara okoboli nga Hi Ndizi TV ni Faith kutoka Nyamira. Nataka daktari anisaidie, niko kwa siku zangu lakini natapika then kisungusungu huko najikuna matiti. Atanisaidiaje gaki na kichwa naumwa. Alafu ndege swali aligete enjera gete lakini nagete mire agoteba ako kwa hedhi. I think ako kwa hedhi zake. Anatapika kizunguzungu na kujikuna sana matiti. Je, daktari atanisaidiaje? Kichwa pia inauma. Faith kutoka Nyamira. Shida yake ne shidere ere common. Yes. Ekere okororo kunya kweyaga yagi chimbere. Sometimes no takeri okore a detox yomubiro. Number 1 okweyagi oku no inche nake yagiri sometime. Alafu tubwate igotana tanya gukora mubiro e detox engakintambe sana. Then number 2 ekero okore detox yeri chishida chindo rabe ubwate bado eriogori rinko gukonya rire. Alafu tubwate eriogori kezunguzungu probably manyinga etari gocha mutubia. Right. Okay, the flow of blood to the head. So ekero omotu otari konyore oxygen bia aboko weke zunguzungu gose sometimes kwanyore fatigue. Fatigue no korosa tuo korigente ke kwarosa kwa iwosunduke kwa iworare motebiache komokonya. Faith kuja usaidiwe. Daktari watu mwingine litaliege nyagitari nga detox tanya go detox. Elaborate. Detox neri ogosibyo mubiro. All right. Paka manyinga alafu oba bunore omoi. Okay, over restore. Esa uri mebere ya Ethiopia ngo korere gasi sana yokurusi jams chinyinge go mube nonoro nkorosore bunaye monyabantu turabose. Ya no shade esumu getero mubere me. Asumu bekana mnengiti uji sabur ya tigara gobana nde. New. So mubere go konyare detox you wash your body. Yeah, watigara koba fresh. Na lelo naliruwe sibiri buya. Exactly. Yes. Na ndi nabonto bwaterio ko pia hormonal imbalance. Oh, all right, yeah. Na bunanate veteri tangani something for detoxing the woman mood. Okay. Yeah. We have a solution for her. All right. Producer kubolinga elio golia manyinga lirolite ndengutwara muri. Manyinga gosibia, yeah, gosibia manyi. Tubaterio gosibin tubaterio komenta. Okay. All right. Nara okubolia akoro kwa Linet taligeti asakurukuru kolenda kotebanga tafadhali daktari, kuna vile mtu anakuanga na harufu mbaya kwenye sehemu za siri, sana sana wanawake. Unaweza kuwa umeoga vizuri lakini una ufundo fulani. So hiyo ni condition gani, alafu mtu atasaidikaje? Linet. Naki rinacha kera ritangani nate baba subati ntore very advisable tuatumikia
a detox. Yes, yeah, uterus, cervix. Yeah. Eyue kero konywerio goriri eriko gosibi aebuno mukungu. Okay. So no chishida bune chichia oda gocha yonspi inatoa. Okay. Regardless the minute bokongu bonde obokongu bwensipi buri musubati aratware ensemeyu. Okay. Eriogereri gokore. All right. Nande naboko observe a discharge yao kere wacha kire konywerio ogeri nabo bono gochaka ko observe the moment musubati ekere okorori discharge ere yellow greenish shida nero a discharge yao te bwene tiko bai bwene tiko at least white or off white lakini kere kogenda another color so there is a problem. To what a solution yai. All right. Asante baba Linet, kuna suluhisho ama kuna solution ever healthy. Alafu naende sibali mogenda tukubulia location doche yabe kwa na David Chita. Location igere Family Bank second floor room number 07A abo nao okubanyora. When tumemalizana na maneno ya intano amangana ime mechando yonsi yenda nanda mechande menga abantu babwate yere nda mogongo amauga water view twaroringa kuna solution karo watalirwe ikasi nyekitali ya ever healthy alafu narurata kumanya bono from the outside abase kumete ngotaka tole twaroreka na bya narokonyora pimples chichandete skin yae erembe amaguru asaligete. How as a outside in the skin ngozi yomonto nabana arakonyora obokonyi. Okay. Omaete ngozi ego chaka imi. Yeah. Na kitogo tebero monta kore detox. A detox ye ego gosibi omobero obwenspi ne ngozi ne ngaki. Ngozi ne part yo mubero rio. So a detox ye gokora kirigent everywhere. Buna anonche no ndigereri ronko glow ande ko wa last time linaringa because rina achita konye na chakire konywe detox yani a detox eko gerata kwa glow igo means eko work na ndetinda kano anything a powder sina just like that hata ukinishika let me touch you so that so what happens ina could detoxify everywhere ogo chaka ko glow noinye kwa wate pimples zinaisha no area gerinde bado ryo korosi skin ni ryo konyu still riko genda ria work even on your liver kwanyu then kwe observe na wokorore difference no mubiro na if it is nera advanced mono rina febetento bati capsules okoigora kwa beka sama utao una bana babwate eczema no nyaruka yani ne bate eczema so na bwate na kamwakire ne valon yae and she's very okay now alafu advantage ya mariogaya tabwati addiction unani lazima utumike egerobe bia ekere watumikire maybe for 1 or 2 months kwa yure now you are very okay even if it is 1 month that is the end ndoro tumika nandi na mashiringi still bintu birimbiro bigo cha urwanga family ye chikwende cho mashiringi actually na watu Rwanga FMA ne amaega sikwambekera kwandora no Rwanga makumina kibonoterete so nero okay asante sana na narakanyaro bwate sports gite umugongo koranga ni tali mashiringi tali amwamete buna I don't know how to put it but tumenso kwa rigente ikyo umugongo bwate madoa black tali mashiringi and tali kwende ebintu geteiga and tali bichegechege I don't know whether you know bichegechege tali birobyo but rende skin ya tali kawaida no yunera bakonyaga because it's all through amangana skin we have egento gekoroko stem cell renew chi cells chiomonto ocha krenda ime akasengosi yawo then nye tokorora enid nero yogo kwerio goriririo rio ko mix rio ko mix na ande patho kwanyu
ekerogocha na buto assess condition yao tigerache. Okay. Asante sana because chinsa chetu cha mnyokire ni kama ndio tunaanza kipindi lakini ndio cha buto kireji dege 54 kutoka saa 1:30 tuarajire sana hata tujaenda break, so we have exactly 5 minutes unless ntomen 2 minutes but eto kenga ndora kora bia na boto gusabanga gaki just 2 minutes but 5 minutes nechi nyinge tokendo on the rates Madam Mora. Amano mono tuchakire detox ndo chenga yakunira banta bange detox alafu na rates chia maliogo are you so very expensive? Okay, the rates to bate na affordable because eriogori ensepin 2700 nandoroche ne riogori rwetare ndikore iri clearance ne dollar it noroche ni gore. Wow, that's cheap. Yeah, 2700 it's cheap. Erina riri ensepi detox to bate ne omuthinyi omugima eyiwe to eriogori igoropi the most expensive 5300. You don't say. I'm telling you, imagine 5000. yes. And it's only one. Ere morioka. I want on CP 4,600, 2,700, 4,300. Wow. Nara affordable. That is good news. Honestly, mwachira kokonya abantu. You are not coming to do business anyway. Ni kusaidia watu wa Mungu because 5,000 in other facilities. That's consultation. Oganyirito munyagitari, that's the amount you pay kuganyiro munyagitari. Acha gukora gote umuchando umenye gucha ever healthy obateni bato muchando we kidney bakwelio with a little amount, so ejine chibasa chinkepi chibasa chinkepi, so from 2,700 to 5,000 no wate eliogo 5,300 no wate eliogo detox ebe no watu muchando bwechinyigo ebe no watu muchando bwechinkegete na fibroids no wate amangana ayatwate balo sperm count sabasacha na premature ejaculation bintu bunebyo they wanatibu ebe no tagete ko smart na madam amesete mimi nimeshanga kwamba hujapaka chochote. You're very lovely. Igo mwanchumuliria twende tupate dawa. Wano rates balimwaganyereta mangana rates it's just 2,700 to 5,300 egero nyore eliogo. Location mwatebwa na David Chita igere Family Bank second floor room number 07A alafu naende no gabo vansikeri ndo chino ngende tukubwatyo moroberio na mashabiki mange wanapongeza kipindi na abande ntu abaye namba batabiro bayanyole na butoko yirorera 0797 88 66 92 enda mukasaidike enjam next sijui kama tutaenda na wewe detox yintagete kama imekufanya hivyo anje moliere abigali anja mmesikia hiyo maneno yine producer ito nero ikire AC studio. Asante sana ni ndoche Frida nere nkora Nairobi Omare, oh that's my cousin, asante sana baba ase oko ndigereria bono mambia ni ndoche Linet all the way from Nakuru County agoteba wow what a wonderful discussion barikiwa sana. Asante, this women crush Tuesday bono asante sana nkagerete bari mwansi mwatomere cyujumbe cheno chonsi ipi tokoteba ngambia mono kigima ikiagera chinsa tunaenda na wakati to what just 2 minutes we call it a day but there too much of something sometimes it's dangerous wanya tokwanire onya nande tokali gusali we don't want to haribu hii yote alafu nara utumire message yako tebana ki ani Agnes agoteba anapongeza kipindi. Asante Agnes na rodre message yao. Muntu nataka kumanyanga if I use this for so long netwale an effect wose nebwate dosage buna kwanyuga kwawena you just leave it because something maybe aburanya yako kunyuga nteke ngena karo kinke bwate effect. There's no way ora to make it for long because omuchando pakobe soft omuchando pako kuru so wono to make a for long Asante sengencho ngento karo kinona malioga andonsi
otumekerio go too much na bona ndeli woncho kalibe gente kyao so ga is just ba romo chando vakubeka into medication for 4 months or whatever. It ego depend no mobere bumuntu naro ranyu just for a month abebia naro ranyu for 2 months ego depend no and the goodness ekimunda ta irora marioga ya ever healthy ngwate baliritanga ninga inamaliza shida so there is no way nande okona go twara that problem because they don't treat symptoms vakugwenya the root cause vakora kabisa ububi yoro manchi muligeria nara you have something or maybe nyegutagete kugendera gutumika nande kwa beire kwa bwenire ekirora agendere gutumika things like some supplements supplements ina bokonyu and they are different chire tofauti so na bokonyu next time konyu kende igogoto all right but tebwati addiction na ni lazima utumike rio geria omenyi we are finished. Our interview is over. Mwanje muli kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Tuchage kwa negoro ya Ever Healthy tutamaliza jioni saa 3. Igo tigatokorera abo asevono lititu ateganete you are flying to was it Congo, Rwanda? Yeah, Congo. How is there? Na kikirindo kerali. Okay, you know Congo they have mbabwate issues na political stability. So actually bagotumika marioga because the safety is not so much in the country. Yes. So they actually they use this kuwa Kenya nyene. All right. They embrace this so much. So after this, where are you flying to again? Last time we finished, we went to Congo. You're finishing. Where are you going to? Okay, so this week I'm in Kisii. All right. On the Kisii full until Paka Sunday. But next week I'm planning to go to Mwanza. All right. Wekatoiwe itinerary ya mondo ito because nataka muigo ala watabango fly right now. Anata be on Thursday na kare material. Ya my award awala mokembere te by the way. Yoro manchi moligeria ya my award next Thursday ni kesho kutwa. Juleo ni Jumanne by the way kesho kutwa. Ya tarehe ngapi? Ya tarehe ngapi hivi? Leo ni 18 ya tarehe 20. Yes. Abantu bekenyero kya material jitokeze kwa wingi. Madam nawakane team ya Ekoro Ever Healthy Multidynamic International Company Limited. Nawakana ya David Chita, right? Maswati naro wa kwa the last time na mwibireli eta kidogo limwachite komo nera ewa maiga kabisa. Your last word on this herbal thing and ndo kwani abantu bakoligete. I know people are watching you all over. Nongorubo nchali na waranya mbaligiritiali. You salute them in just less than 1 minute, so we quit. Okay, thank kwani Masani One and a colleague, David Chita, Lucy Bondi, Gladys Machio, and Favor Violet, Asemore, Oya Maigane, na my mom, Nechi siblings Tiane, Oya Maigane, Tagatengo Tevi, Ninchuae no Mochando, Tochi Togo Konye Konyora, Esuluisho. All right. So basego chandi kagari, Toro. All right. Ebona. Biamono sana, Madam Gladys Mora. Thank you so much. You're welcome. You're welcome all the time. Thank you. This is what we do. Aiga somorobuli wenza kekera litukule Jumatatu goika Ijuma. With mambi bright na nwakara na mangana yechisemi. No bosemya bado na inchere buna waziri wa afya. Korwa sekretari Ndizi TV. Tumejifunza mengi sana, tumejifundisha mengi. Korwa senyegitali ya Ever Healthy Multi-Dynamic International Company Limited. Yueruete India, all over the world. Naenda bono buja
nigo tole ase county ya Kisii. Location nigere Family Bank second floor room number 07A no kwendo nyore obwenia tiga tukorera gwase bono nigo tugwateranirite no yo minto Brighton Makole karo twachage tumurubirio no yo minto Joshua Uta ne producer yo murubirio bwensa akia karo twenge na Madam Gladys Mura igwete ga okore wiki yataenda uko mbali Mwanza Tanzania aenda konya bantu banya sai wikachinga kichinde naende morobiri wanya toyonyoreti asenchira bwikirano ende chinsa cha margoba no irorerwe asenchira yo bwikirano mbia mono sana twara chinga kichingia tomera naenda semesa ya maya chinsa isano naibere ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita.